Чылайӑшӗ ҫывӑх ҫыннисем валли парнесем туянма пуҫланӑ ӗнтӗ. Пӗр-пӗр лавкка сертификатне парнелени ӑнӑҫсӑр япала илессинчен упрать. Кун пек карттӑсемпе унта кӑтартнӑ вӑхӑт иртсен те тӳлеме юрать иккен. Ҫак тата саккунри ытти ҫӗнӗлӗхсемпе Гарант Шупашкар пӗрлешӳ паллаштарать. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашмастӑп, кӑларӑм хыҫҫӑнах тӗплӗ калаҫу кӑларӑмра тӗл пулӑпӑр. Пурлӑха ҫӑмӑллатнӑ майпа регистрацилемелли йӗркене 2026 ҫулччен тӑснӑ. Кун пирки калакан саккун раштав уйӑхӗн 19-мӗшӗнче вӑя кӗнӗ. Енчен те патшалӑхӑн пӗрлехи пурлӑх реестрӗнче ҫӗр лаптӑкне харпӑр хӑй пурлӑх шутне кӗртмен пулсан, патшалӑх регистрацине ансат мелпе тума май пур. Ҫакна валли ҫӗр лаптӑкӗн хучӗсем тата ятарлӑ план ҫеҫ кирлӗ. Техплана ҫӗр хуҫи хатӗрленӗ деклараци тӑрӑх тӑваҫҫӗ. Допускается осуществление. Ял чиккинчи дача тата сад лаптӑкӗн хуҫи 2018 ҫулхи ҫурла уйӑхӗн 4-мӗшӗччен юсав е реконструкци пуҫланӑ пулсан кун пирки 2026 ҫулхи пуш уйӑхӗн 1-мӗшӗччен вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органне пӗлтермелле. Ун чухне строительство пуҫлама тата ҫуртпа усӑ курма ирӗк илмелле мар. Тепӗр улшӑну банк карттисене пырса тивет. Вӗсемпе усӑ курмалли вӑхӑт тухнӑ пулсан та 2021 ҫулхи утӑ уйӑхӗн 1-мӗшӗччен укҫа илме, лавккара тӳлеме май пулӗ. Раҫҫей банкӗ ҫакӑн пек хушу кӑларнӑ. Анчах ҫын карттӑпа усӑ курасшӑн мар пулсан вӑл ӑна хупма пултарать. Ҫавӑн пекех пӗр-пӗр лавккара тавар туянма парнеленӗ карттӑсен усӑ курмалли вӑхӑт пулмалла маррине те аса илтерет Гарант Шупашкар. Роспотребнадзор палӑртнӑ тӑрӑх, парне картти аванс тӳленине ҫирӗплетет. Саккунпа килӗшӳллӗн сутуҫӑ вӑхӑтра усӑ курман парне сертификатне йышӑнмасан ку саккуна пӑсни пулать. Кун пек тӗслӗхсенче суд яланах сертификат хуҫине хӳтӗлет.